mwihanganira ibintu by'amajwi mwumva bitari kugenda neza. Niko byabaye. Mutwihanganire ngaho muryoherwa. Buba mani. Mani mfasha nk'umuntu w'umusore bari unyumva. Mani nkeneye kugura intuze nyine. Yes we. Nakubonera rwose ya make. Wayimbonera? Reka ye. Shavuduka mwana vuduka. Dayambaye. Bafite ubushyuhe n'abasore bafite ubushyuhe. Aha. Kizasi. Nakuboneye ikiraka rero. Agwa nka bitanu rwose niryo tako ryawe. Uriteguye tugende? Jina la Yesu mundebere umuntu. Mugiga katinze kuko. Reka ye. Mugiga ratinze. Kijama cyagiye kumuzana muri Amerika ni mu Bugande. Ukuzana indege kumbure. Bana kakanya koko iyo nagutumye wayiwe. Umwana wanyu muri kumwe mujyanye ku ishuri ugiye kumuha amata. Niko shakana ifojubujuri. Kecha usibagwaye amata. Ave nosia. Kabujuju. Ariko umwana wo bubu kubera iki ibintu nagutumye utabizanye. Nguyu mukizi. Uyu mwana. Uyu nimba ari umwana ndi kumuntu. Aho ko manzi umbwire umuntu uze nagutumye nyine wo. Namarangu. Run. Nanchaka kubera